satunya. Apa makan? Makan. Nih, makan dulu nih. Udah makan. Sarapan bos. Nyong, nyong. Makan wingkes, sarapannya wingkes. Makan yang banyak. Loh, kemana? Loh, ayo. Ini. Terus. Makan di luar sini. Ada ayam tuh. Makan udah bisa ayam nanti. Nah, makan di tengah pintu. Nah, ada ayam datangan. Ini ayam siapa ini? Takut jadinya. Masa kucing takut sama ayam?
Ya, makan tuh. Nah. Ini karena apa ini? Yang kentut. Siapa kentut tuh? Memek, mana Me? Gus? Mana? Ini makanannya belum habis. Ayo makan Ren, jangan males-males. Kenapa? Ngantuk. Ngantuk. Kenapa? Makan. Ini lu makan. Adanya ini makanannya. Nggak mau. Nah, kemana? Kenapa? Kenapa nak mau makan? Kenapa nak mau makan? Kenapa nak mau makan? Nah. Nah, makan. Makan. Makan, udah kenyang berarti. Ya lah, simpan aja ya, nanti buat makan lagi nanti. Nah, simpan dulu. Simpan dulu ya, nanti dihabisin ayam kalau tidak disimpan. Ini sudah. Nah, tidak mau, sudah kenyang kah? Udah kenyang? Udah. Udah ya, simpan ya.